mungkan hpyen yen masat nhtoi galaw lai wa ai shiga, mungkan hta tsin-yam hkrum sha nga ai masha ni hte rau, nawku hpung gaw hkawm sa nga ai ngu ai hpe madun ai, mungkan hpyen yen masat nhtoi hpe, ndai Jun shata 21 ya, lai wa sai laban jahpawt, Myitkyina San Kalumban nawku Htingnu kaba hta, ni nawn ai shara, hpyen yen dabang hkan, hpyen koi yen nga ai hpyen yen masha ni sa du shang lawm nna, misa hkungga hpe jawm nawng ya ai. Misa hkungga hta, Wa Jau kaba Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu woi awn nna, Wa Jau ni marai manga nawng jau ya ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi galaw ai a yaw shada lam gaw, majan a majaw shim lam n nga ai hte, yak hkak ai masa lam ni a majaw, tinang a nta buga hte lu da ai rung rai, dut sat yam nga, isun hkauna ni yawng hpe tawn kau da nna, hprawng yen ra mat ai, hpunau nauna ni hpe myit dum nna, shanhte a matu nawku hpung gaw shanhte hte arau rai nga ga ai ngu ai hpe madun ai, shanhte a matu laksan akyu hpyi ai lam rai nga ai. Ndai lamang hpe Myitkyina sasana kata na hpyen yen tsin-yam masha ni hpe karum shingtau ya nga ai wuhpung wuhpawng ni hte nawku hpung kaw nna woi awn galaw ai rai nga ai. Mungkan hta tsin-yam hkrum sha nga ai masha ni hte rau nawku hpung gaw hkawm sa nga ai, shanhte a lam ni hpe madat ya nna, shanhte a myit mada lam ni hpe garan kachyan ya nga ai hpe shadum ya ai lam rai nga ai. Hpyen majan, n tara ai lam hte yak hkak jam jau hkrum nga ai mungkan hta, bu htat hkawm masha ni hte hpyen yen ni gaw, Madu a myit mada lam hpe sakse hkam ai ni byin wa lu ai lam, Wa Sara Byin Liu 14 gaw anhte yawng hpe shadum da nga ai. Shanhte a nden marai hte shakut sharang ai lam gaw, yak hkak jam jau ai aten hta pyi, myit mada lam matut nga ai hpe madun dan ai rai nga ai. Dai shani na misa hkungga hta, hpyen yen nga ai kun dinghku masha ni a yak hkak jam jau ai lam ni, shanhte a yup mang ni, shanhte a sum mat ai lam ni, simsa lam hte grau kaja ai htawm hpawng prat lu na matu, shanhte a myit mada lam ni, ndai lam ni yawng hpe Karai Kasang a man de la sa nna, hkungga nawng jau ya ai lam rai nga ai. Dai lamang hta, Jinghpaw mung hta nga ai hpyen yen masha ni a hkrun lam hta, ra kadawn ai lam ni hpe hkrang shapraw ai kumla ni hpe madun dan ai hku nna, malu masha lam, wenyi lam, hpaji lam, hkamja lam, tara rap ra ai hte simsa lam, makam masham lam, shingra tara hpe makawp maga lam, ndai lam ni yawng gaw, anhte a lit rai nga ai hpe madun dan ai kumla hku nna, misa hkungga aten alu ap ai lamang hta hkrang shapraw sak jaw ai lam galaw lai wa ai. Alu ap hkrang shapraw dan ai hta, lusha hte hka kumla hku nna, hkai nu, mam hte hka hpe ap ya ai. Lachyum gaw, anhte yawng hte hpyen yen masha ni yawng a prat hta, shani shagu na matu malu masha hte san seng ai ntsin gaw, asak hkrung na lam a matu ahkyak dik ai lam, hpyen koi yen nga ai dinghku ni law law gaw, shanhte a shani shagu na ra kadawn ai lam ni hpe lu na matu, karum shingtau ai lam ni hpe kamhpa nga ai lam hpe madun ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Mahte laika daw kaba 6, kaji 11 hta, dai ni anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Chyum laika sak jaw ai. Lachyum gaw, anhte gaw makam masham hte myit mada lam a kumla hku nna, Chyum laika hpe garan jaw ai. Yak hkak jam jau hkrum ai aten hta, Karai Kasang a mungga gaw n-gun atsam, nden marai hte, kadai mung shi hkrai n hkawm sa ai, ngu ai ga sadi hpe jaw ya ai lam a kumla rai nga ai. Chyum mungga, Shakawn Kungdawn, daw kaba 23 kaji 1 hta, Madu gaw nye a sagu rem wa rai nga ai, ngai hpa mung ra nga na n rai. Hpaji lam kumla madun ai hku nna, matsing laika buk hpe sak jaw ai. Lachyum, hprawng yen nga ai aten hta pyi sharin la ai lam gaw, yup mang ni hpe matut makawp maga ya nna, kaja ai htawm hpawng prat lu na matu, ma ni hte ramma ni hpe sharin achyin ya ai lam hte, myit mada ai lam hpe jaw ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Hosea laika daw kaba 4 kaji 6 hta, nye a amyu masha ni gaw chye chyang ai myit n rawng ai majaw, hten bya hkrum ma ai. Hkamja lam kumla hku nna, tsi mawan hte seng ai rung rai ni hpe sak jaw ai. Lachyum, tsi mawan hte seng ai rung rai ni hpe sak jaw ai lam gaw, gawn lajang ya ai lam hte shamai shatsai ya ai lam, hkamja lam gaw, shinggyim masha langai a lu ging ai ahkaw ahkang rai nga ai hte, grau nna myit tsang ra ai masa lam hta sak hkrung nga ai ni a matu ahkyak ai lam hpe madun ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Mahte laika daw kaba 25, kaji 36 hta, ngai machyi makaw hkrum yang, nanhte ngai hpe lanu lahku myit dai. Tara rap ra lam hte simsa lam kumla hku nna, hpayawng dang wan shadaw hpe sak jaw ai. Lachyum, hpyen yen kun dinghku nta masha ni yawng a matu, akyu hpyi htinglu htinglai ya ai hte, hkrit tsang ai lam n nga ai sha, shim lum ai hku, nta buga de bai nhtang wa lu na lam a kumla hte, tengman ai shim lum lam gaw, Karai Kasang a kumhpa langai mi rai nna, anhte yawng hta lit nga ai lam hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Mahte laika daw kaba 5, kaji 9 hta, ngwipyaw simsa lam a matu galaw gun hpai ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kashu kasha ni ngu nna shamying na maru ai. Shingra tara hpe makawp maga lam hku nna hpun bawng hpe sak jaw ai. Lachyum gaw, Karai Kasang anhte hpe ap ya ai lamu ga, hka nu ni, hpan da ai lam ni hte, shinggyim masha gaw shada da shamyet shanat let, matut mahkai nga ai hpe shadum ya ai. Hpyen yen ai masha ni a sak hkrung lam gaw, shanhte a makau grup yin hta madung nga ai. Hpan da ai lam hpe lanu lahku ai gaw, shinggyim masha ni a sari sadang hpe makawp maga ai lam re ai hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 15 hta, Madu Karai Kasang gaw dai masha wa hpe woi la nna, Eden sum hpe yu lajang na hte sin na matu tawn da wu ai. Mali hka wudang hpe sak jaw ai. Lachyum gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe yak hkak jam jau ai aten ni hta, myit mada lam hte hkamjan lu ai n-gun atsam jaw ya nna, Karai Kasang hpan da ai lamu ga hpe lanu lahku makawp maga ra ai lit magam nga ai hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 46, kaji 1 hta, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, ru tsang hkrum ai aten ni hta karum la na, tutnawng jin jin rai nga ai. Ndai anhte sak jaw ai kumla ni gaw, anhte Wunpawng mungdan hta hpyen yen nga ai hpunau ni yawng a sak hkrung lam, shakut shaja nga ai lam hte myit mada ai lam ni hpe bai myit dum let, kyu hpyi shangun ai lam ni rai nga ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi gaw, mungkan ting na hpyen yen masha ni hpe shagrau sha-a na matu, mungkan Wunpawng Hpung, United Nations kaw nna masat da ai mungkan nhtoi langai mi rai nga ai. Shaning shagu, Jun shata 20 ya shani hta galaw ai rai nna, majan hte zingri zingret hkrum ai kaw na lawt lu na matu, tinang a buga, mungdan kaw na hprawng yen ra mat ai masha ni a n-gun atsam hte nden marai hpe masat ya ai rai nga ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi gaw, shanhte a yak hkak ai lam hpe chye na ya ai hte, shanhte a prat hpe bai gaw gap lu ai atsam hpe masat ya ai lam mung rai nga ai. Manit shagu hta masha marai hkun gaw majan a majaw zingri zingrat ai hte, hkrit kajawng ai lam ni kaw na lawt lu na matu, yawng mayawng hpe kau da nna hprawng hkawm nga ma ai. Dai ni na aten gaw, hpyen yen ni hte tinang a nta masha ni a sari sadang, nden marai ni hte myit mada lam hpe chye na ra ai aten rai nga ai. Shanhte gaw karum shingtau ra kadawn nga ai masha ni sha n re sha, anhte a kanu kawa, hpunau nau na ni hte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai.